8 minich, 15 seken. 6-0. Ipwis. 2-6. Ipwis. 7 minich, 5 seken. 3 point. 7 minich, 30 seken. 9-4. Ipwis. 8-4. 6 minich, 35 seken. 6 minich, 10 seken. 8-6, Pwipwi. 5 minich. 5 minich, 4 seken. 5 minich, 30 seken. Ruanu seken. 24 seken. 11-7. 11-7, Pwipwis. 11-8, Pwipwis. 12-8, Pwipwis Lasha. 12-8, Pwipwis. 14-13. 13-15. 18-16, Pwipwis. 18-17. 20-19, Pwipwis. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Score is 20-19, Pwipwis. 23-19, Pwipwis. 27-21, Pwipwis. Request timeout ngeni New Boys. 28-23, Pwipwis. 29-25. 3 minit, 5 second. 32-25. 32-27. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Shout out to our officials, New Sangkomi, Mr. Boon Wayne, to our timekeeper, our official referees. 35.